Sai-sai manik Deside Allah Ta'ala niki, ndeq taon nembo ken sugul tame untuk berzikir kepadaku, katanya Allah. No manusie dalam keadaan mati isiq endah. Lamun mati dalam keadaan mati, aing jaq irup. Napi jawab man? Ie teparan aran hayanun natik. Napi hayanun natik niki? Hewan yang berkepala manusia dah. Apabila tiang pelungguh sami, niniq mamiq, sanak bije, nenten maq wikanang saq teparan kene hu Allah dalam embukum sesugul tame niki, berzikir terus kepada Allah, dunal baqarah, ndeq sampi nu side-side Allah Ta'ala. Fahuwal khinzir, melainkan itu adalah babi, katanya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا أنت، لا إله إلا هو، لا إله إلا أنا. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، موتوا قبل أن تموتوا، ومن أراد أن ينظر إلى الميت فلينظر إلى أبي بكر. صدق الله رسول الله الكريم. Saq dewek hormati Dane Kepala Desa Kerimbung. Kerimbung lain niki. Kedua kali, saq dewek hormati dane-dane kepala wilayah. Saq dewek hormati tokoh agama, tokoh masyarakat. Cendek atur niniq mamiq sanak bije, majlis zikir atau majlis syafaah yang tiang muliakan, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penembe atur niniq mamiq sanak bije, tiang dawegang pelungguh sami matur puji syukur saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan limpahan rahmah, dengan karunia-Nya, dengan barokahnya, dengan izinnya jua tiang pelungguh sami bau kecunduk leq majlis saq mangkin niki. Kance mudah-mudahan pertemuan atau pecundukan tiang pelungguh sami atau pertemuan tiang pelungguh sami niki keice side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala kebecikan-kebecikan lan kerahayuan-kerahayuan atau sanget kesolahan-kesolahan niki dah. Kedua kali, niniq mamiq sanak bije, mari kita aturkan selawat dan salam kepada junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan beliau tiang pelungguh sami nikmati namanya Islam, nikmati namanya iman, nikmati namanya Islam di dalam hidup niki dah. Dengan adanya beliau, tiang pelungguh sami niki pulih kebukaq saq teparan aran jasad pengitaq penengah teniki side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk meraih namanya keislaman. Maraq saq muq tepeluk mangkin niki, maraq muq saq teanut mangkin leq tiang pelungguh sami niki, niniq mamiq sanak bije. Oleh karenanya, niniq mamiq sanak bije, saq muq kiring leq dalam majlis syafaah maupun majlis zikir niki, adeq saq tetu-tetu kuat. Dendeq saq pelit, bacaq saq teparan aran Selawat kepada Kanjeng Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bacaan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niniq mamiq sanak bije, dalam acara saq mangkin niki, acara syafaah atau acara zikiran untuk mengingat kepada Allah, untuk mengingat kepada kematian, aksiru bizikril maut. Manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adeq tetu-tetu memperbanyak ingat namanya mati. Adeq saq tetu-tetu tiang pelungguh sami niki seolah-olah dalam hal apapun tiang pelungguh sami niniq mamiq sanak bije tesuruq enget masalah kematian. Sengaq eleq dalem niki, eleq bawendu niki hanya sekedar sementara. Terus tapindah alamat ojok alam kubur atau alam barzah. Nah, sendeq teman nyampe ojok alam barzah niniq mamiq sanak bije. Mari kita ingat pada almarhum ini dulu. Almarhum Erwin niki maraq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niniq mamiq sanak bije. Likulli mautin bisababihi. Segala suatu namanya kematian itu ada sebab musabab. Kembeq nampun maraq nike niniq mamiq sanak bije. Laeq jaman isiq teparan aran waktu tepeciptaan Adam isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenten araq malaikat manapun yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq bau bait saq teparan aran api, angin, aiq, tanaq no jari cikal bakal saq teparan aran penciptaan Nabi Adam alaihissalam. Ia pun salah satu daripada malaikat niki lalu tesuruq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bait saq teparan aran api, angin, aiq, tanaq niki jari kabu atau jasad Deside Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam. Yakni nenten araq lain adalah malaikat Izrail. Malaikat Izrail inilah tatkala dia mau mengambil namanya yang pertama adalah angin. Angin niki sangat sin beleq, ndeq bau tebait siq sai pun, dimin dateng saq aran malaikat Izrail, teduh angin niki, adem ayem. Terus saq kedue, aiq begelombang nyengke ndeq bau sinaq tebait siq makhluk apapun kecuali malaikat Izrail dateng tenang maraq aiq embung, kemenengan dateng saq teparan aiq niki. Dimin dateng malaikat Izrail jemput akan menjadi jasad Nabi Adam alaihissalam. Terus yang ketiga, ketika akan mengambil tanah, tanah ini memberontak. Lalu datanglah malaikat Izrail mengambilnya, tanah itu diam. Begitu juga api. Ketika malaikat yang lain akan mengambilnya, api ini marah dan membakar semua yang ada di depan malaikat selain daripada malaikat Izrail alaihissalam niki. Akhir malaikat Izrail niki dimin wah bih bait saq teparan aran api, angin, aiq, tanaq niki niniq mamiq sanak bije, terjadilah penciptaan Nabi Adam alaihissalam di dalam surga. Nah, niki niniq mamiq asal niniq mamiq sanak bije. Ndeq sekeq unsur. Berarti unsur kita itu dari api, angin, air, tanah. Memang dalam Al-Quran, tiang pelungguh sami ini diciptakan daripada tanah sekeq. Laguq saq sebener sekeq penyebut, laguq maka empat entu araq leq dalam penciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie ampun tetugasan malaikat Izrail siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Eh Izrail," manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aku ciptaan kamu, aku yaq suruh kamu, yaq jari cabut selapuq saq teparan aran saq bedoe nyawe eleq bawon dunie ne, eleq alam serte isine ne, ya Izrail," isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq napi jawab ni si Izrail? Eh, Neneq Kaji, ndeq kebani. Berembe aran lamun naq tiang am suruq jari cabut nyawe si malaikat Izrail, berembe kebingas, berembe kebengis, berembe si kata takutan isiq seluruh manusie isiq ndah. Si lapuq makhluk Allah, iaq benci ke ya Allah. Lamun maq suruq jari cabut nyawe, malaikat saq paling tetakut isin. Makhluk de kaji saq sanget isin tetakut isiq makhluk saq lain, ya Allah. Mun ndeq kemele, ya Allah. Nah, ye ampun bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, niniq mamiq, sanak bije, adin te ndeq heran, adin te ndeq kembe aran, adin te ndeq kembeq naq nie menintan mati, kembeq nie menintan mati, adin saq ndeq maraq nike. Padahal di sana sudah malaikat Izrail akan mencabut nyawanya. Napi manik Deside Allah Ta'ala maraq atur saq baruq, "Likulli mautin bisababihi." Setiap suatu kematian niki wajib naraq sebab musabab. Ye ampun ndeq tao. Wah takdir leman azali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, niniq mamiq sanak bije. Entan tican kematian maraq niki, ye to taoq malaikat Izrail. Subhanallah. Ye ampun, ande mati, kengoneq sakit, ampun mati. Mati telamper siq montor. Ndeq tuah bae kene, yaq mati tecabut nyawen siq malaikat Izrail. Nah, niki ye ampun ndeq saq. Semua itu merupakan sebab asbabul asbab, sebab musabab yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nike niniq mamiq sanak bije, ade saq paham tentang kematian. Ndeq de saq napi aran meratap tentang kematian itu, ndak boleh. Mudah-mudahan ayahanda kami di sini, orang tua almarhum Erwin, adin keice sabar, adin keice ikhlas, adin saq beliau yang ada di dalam kuburnya keice siq Allah Subhanahu wa Ta'ala akibat pahala zikir, pahala saq teparanan Fatihah, Kulhu niki akan mendinding dia daripada himpitan kubur dah. En tegalangang kubur isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki, ye ampun taraqang sampai araq dalam suatu hadis yang artinya dah, sai-sai sampai zikir sampai siwaq malam 70.000, maka orang itu akan diampuni dosanya, katanya. Masya Allah. Ye ampun adeq lamun leq bagian timuq niki selalu tenyeribu zikir dah. Adin bau cukup sampai 70.000. Sampai nyiwaq niki adin saq tetu-tetu almarhum maupun almarhumah di dalam kuburnya keice ampunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki niniq mamiq sanak bije, ye ampun dendeq abot-abot. Enggaq-enggaq nentan tatao syafaat batur lamun wah bilin te. Dari sejak dia baru meninggal sampai dia seterusnya, sampai ke nyiwaq terutama dah. Adeq bareng-bareng gamaq zikir al insya Allah mau te 70, insya Allah akan dihapus dosanya oleh Allah. Ini dalam fadilah zikir, ndak? Ye ampun kena laqinu mautakum qaulu la ilaha illallah. Bimbing dengan saq mati nu, bacaang dengan saq mati nu kalimah la ilaha illallah. Laguq bembe care te pedasang dengan saq mati nu. Ye andang te berzikir. Ndeq nandang diri, tandang embe jage ni dateng tu. Paham? Adeq saq zikirang, misal zikirang inaq amaq. Mangkin maraq entan taq zikirang, adin pedas saq teparan aran bentuk wujud manusie seno saq mut zikirang niniq mamiq sanak bije. Saq mujab baceang Yasin, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Baceang Yasin dengan saq mati nu. Laguq adin pedas wujudnya, lamun te ndeq taon ruen. Wujud niki adalah bentuknya. manusie saq muq tebacaang nike. Adin saq becat nyampe ojok dengan saq muq bacaang, adin saq ndeq sie-sie pegawean leq dalem dunie niki. Sengaq niniq mamiq sanak bije saq dalem majelis zikir atau majelis syafaat niki, saq teparan mate syariat niki niniq mamiq sanak bije, masya Allah. Sengaq jalan menuju Allah niki empat perkara, yakni syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Mbe dengan mate syariat, niniq mamiq sanak bije? Lamun wah mate tame wal kibru sundukil amali niki tame leq dalem kubur niki, muq boye beras pelangaren, siapapun mereka, atau boye ruen kubur, araq bekas ni leq derike. Nu pengadeq-ngadeq dengan toaq niki. Demin araq bekas. Nah, ie satu nilai. Oh, betulis kene Allah, betulis kene Muhammad. Ada kadang-kadang telapak kaki, ada tapak tangan. Bekas daripada orang yang sudah meninggal niki. Nah, mate syariat niki apabila masuk ke liang lahat, lebur ancur jasad niniq mamiq sanak bije saq teparan aran mate syariat niki. Jalan pertame niki. Lebur ancur saq aran mate syariat niki. Napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'anul Karim niki? "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyazuqul azab." Katakan, setiap kali kulit isimu akan terkelupas habis, baddalnahum, ya, genti siq saq baru, adim taon idap nerake, nu manik Deside Allah Taala, lamun temate leq dalem syariat. Sila. Berembe entan dadit saq ndeq mate leq dalem syariat, niniq mamiq sanak bije? Tingkatan ilmu. Pelajari dulu namanya tarekat. Tarekat saq berembe at pelajari, adin tetu-tetu dalam tarekat tasawuf. Karena belum tentu tiang pelungguh sami, walaupun kita bertarekat, belum tentu tasawuf. Kalau pelungguh sami bertasawuf, wajib bertarekat. Masya Allah. Nah, nike niniq mamiq sanak bije, majelis zikir maupun majelis syafaah saq tiang muliang, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampoq berajah saq teparan aran lamun wah leq dalem tarekat niki, niniq mamiq sanak bije, atene niki sin piaq jari kulbul mukminin baitullah. Ndeq piaq aten balen saq lainan. Sin piaq aten niki jari tetu-tetu taoq saq sebut asma Allah. Ndeq naraq unin saq lain leq dalem kalbun tiang pelungguh sami niki adalah Allah. Allah. Ie ampun dengan betarekat selalu jalani saq aran lataif atau latifah. Dimin wah isiq batin sekena Allah, Allah, Allah. Lalu dia mencari, lalu dengan senu, ia berdoa setelah nisiq batin kena, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Eh, neneq kaji, dekaji siq tuju. Pelinggih dekaji siq muq pite. Pelinggih dekaji saq eaq tipaq. Muq keredaan dekaji tiang tunas, ya Allah. Isiq dengan para tarekat. Saq aran tarekat niki masih jalan, jalan menuju Allah. Setelah tebedoa maraq nike niniq mamiq sanak bije, perhatikan napas yang keluar masuk di dalam diri tiang pelungguh sami niki. Ie saq tetu-tetu ndeq ntendoq, ndeq tedem. Adin saq tetu-tetu tiang pelungguh sami niki berzikir siang dan malam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq napi leq dalem tarekah niki, niniq mamiq sanak bije, dalam hadis qudsi niki. Napi manik Deside Allah Ta'ala dalam hadis qudsi niki? "Man kharaja nafsum bi ghairi zikrillahi ta'ala, fahuwa mayyitun mislul hayawan dunal baqarah fahuwal khinzir. Masya Allah. Sai-sai manik Deside Allah Ta'ala niki, ndeq taon nembokon sugul tame untuk berzikir kepadaku, katanya Allah. No manusie dalam keadaanan mati isiq endah. No nyengke mirup masih teparan mati. Side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun mati dalam keadaan mati, aing jaq irup. Napi jawab man? Iye teparan aran hayanun natik. Napi hayanun natik niki? Hewan yang berkepala manusia dah. Hewan yang bisa ngomong dah. Nah niki, apabila tiang pelungguh sami, niniq mamiq, sanak bije, nenten maq wikanang saq teparan kene hu Allah dalam embukun sesugul tame niki, berzikir terus kepada Allah, dunal baqarah, ndeq sampi nu side-side Allah Ta'ala. Fahuwal khinzir, melainkan itu adalah babi, katanya Allah. La ilaha illallah, subhanallah. Na'udzubillahi min zalik. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami leq peresaq randu niki keice kuat berzikir kepada Allah. Sengaq lamun temati dalam tarekat niki, niniq mamiq sanak bije, gero jasad. Nah, niki menurut hukum tasawuf. Lamun mati syariat, lebur, ancur. Cari rabuk jepun nunin dengan paham. Laguq mudah-mudahan saq ndaraq maraq niki. Adin saq tingkatan, karena kebanyakan kita kedoaq kedaiq neneq. Masya Allah, subhanallah. Dimta mati leq dalam tarekat, mati geru. Semakin kurus, semakin kurus, ileq dalam liang lahat niki, ileq dalam kotak amal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, niniq mamiq sanak bije. Nah, niki. Terus saq ketelu, niniq mamiq sanak bije teparan aran mati hakikat. Nah, mulai nuah bagus manusie satu. Mulai manusie berajah musahadah. Mulai manusie nu belajar menyaksikan akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampun ileq dalam syariat tarekat menuju kepada hakikat, betul-betul kita laksanakan namanya tauhidullah, mengesakan akan Allah. Karena napi manik? Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq tetu-tetu mati hakikat, nu dengan saq tetep saq teparan aran mauq pertolongan, mauq saq teparan aran perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi manik, "Ulaika ala hudam mir rabbihim." Nu manusie saq tetu-tetu mauq tetep pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, yang pun perlu leq bawon dunie niki adit saq kenal akan Allah, kenal akan diri tiang pelungguh sami niki. Adit saq tetu-tetu dalam mati sendeq teman mati. Ie ampun dengan saq wah tao musahadah ileq dalam hakikat niki mati mokoh. Sire ngoneq sire ileq dalam kubur niki sire solah. Sire mokoh, bulun sire belo, kungkuq sire belo, awak sire solah. Napi manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Innallaha harrama 'alal ardi ayyakula ajzadal anbiya." Sesungguhnya Allah mengharamkan tanah atau bumi seni dah. Iaq sedaq saq teparan aran jasad para nabi, para aulia Allah, para hak billah, para orang-orang yang tahu akan Allah, musahadah kepada Allah. Al insya Allah ndeq sede saq teparan aran mayit nileq dalam kubur niki, niniq mamiq sanak bije. Nah, paling tidak tiang pelungguh sami bisa liqa Allah, bertemu dengan Allah di muka bumi niki. Sampunan tesaeaq ndiq sampai ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Orang yang sudah sampai kepada Allah, ndeq meraba-raba dalam melaksanakan apapun di muka bumi niki. Nah, niki orang yang terus-menerus ingat kepada Allah. Ndeq naraq petoq ne inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jelo malem dengan saq wah behakikat. Nah, niki niniq mamiq sanak bije adit paham tentang kematian. Adit saq ndeq bingung bengaq tentang kematian. Oh, nie mate karena ne, nie mate karena, dendeq sampe maraq niki, entat bau mikir. Nah, niki orang-orang hakikat dipelihara jasadnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, niniq mamiq sanak bije. Sengaq napi? Dia selalu beramalan soleh. Karena napi? Dia selalu musyahadah kepada Allah. Dia selalu menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belum melihat niki. Baru sampai kepada menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan majlis syafaat niki adin ndaraq bae ndeq bau sampai ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq napi? Lamun taq ndeq bau sampai ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq bawon dunie niki, napi manik Deside Allah Ta'ala dalam Al-Quran? "Wa man kana fi hazihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Barang siapa tidak bisa menyaksikan Allah di muka bumi ini, sai-sai ndeq bau bermusyahadah kepada Allah eleq gumi seni. No manusie senoqan lebih bute, to leq akhirat eraq sin. Yang lebih bute siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq hadis niki, Al-Quran niki. Wa adallu sabila. No manusie saq paling sesat jalan. Yang put pengiringan niki, insya Allah, mudah-mudahan tegali namanya ilmu niki dari segi syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Ning kanggo terpisah niki. As-syariatu bila tarekati atilah. At-tarekatu bila syariati wal batilah. Syariat tanpa hakikat tarekat sia-sia. Tarekat pun tanpa syariat batal di sini nih, Mak Misal. Nah, yang put perlu dari awal, dari syariatnya kita. Laguq berembe care taq sampe, nenten araq lain, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Kenal diriq juluq, ampoq kenal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entan taq kenal? Aji asal kejadian diri tadi saq tetutuq paham sai diriq tiang pelungguh sami niniq mamiq sanak bije niki. Nah, niki mate hakikat. Mokoh solah. Muq keluiq sai leq Lombok ni saq wah kedengah tiang. Araq due leq Lombok ni pendekar Lombok saq tedait leq tu Mekah saq solah jasad. Pade aran saq solah jasad niki. Pertama bernama Syekh Umar, Dusun Gerantung, Praya Timur. Ninggal leq Mekah, sengker mangkin masih mokoh, solah. Yang kedua, Syekh Umar Kelayu, ayahandanya Haji Ahmad Retetet, ayahandanya Haji Badrul Islam. Niki kedua niki mokoh anda. Bijen sering tang bedait saq julu-julu menceritakan, termasuk tuan guru-tuan guru salaq leq Gerantung. Alhamdulillah, ayahandanya suci. Itulah ulama-ulama Allah, al ulama warasatul anbiya. Ulama-ulama pewaris daripada nabi dah. Nah, niki niniq mamiq sanak bije. Saq aran dengan mate hakikat, dengan saq kenal diri, kenal akan Allah. Terus saq keempat, niniq mamiq sanak bije saq teparan aran mate makrifah. Saq aran makrifah niki pedas, jelas, nyate, Iye teparan aran makrifah. Dengan makrifah niki napi isin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim, surat Al-Baqarah. "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء ولكن لا تشعرون." Dan jangan sekali-kali engkau katakan orang yang berjalan di jalan Allah itu mati. Noh, andin tiang pelungguh sami niniq mamiq sanak bije berjalan terus di jalan Allah. Berembe dengan saq teparan aran berjalan di jalan Allah? Dengan selalu ingat kepada Allah. Tiada mati katanya. "بل أحياء ولكن لا تشعرون." Bahkan mereka masih hidup, laguq ndeq teman taon toq nirup. Nah niki, adeq saq paham tentang mati syariat, tarekat, hakikat, makrifahnya. Ndeq mati siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entan taq berjalan di jalan Allah, niniq mamiq sanak bije? Coba adeq saq ndeq tulis asma entan, coba. Berembe entan adeq saq ndeq tulis asma Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq ndeq endang asma doang, laun mut sembah na aran doang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki? Berembe entan? Sengaq manik Deside Rasulullah, "من عبد الأسماء دون المعنى فهو كافر." Barang siapa menyembah namanya saja, tidak dengan maknanya, kafir ni si indah. Niki, niniq mamiq sanak bije. Itu yang kita takutkan. Mudah-mudahan niniq mamiq sanak bije adin keice bai siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin bukaan gamaq atin, adin bukaan gamaq pikiran, adin bukaq gamaq perasaan tiang pelungguh sami niki selalu berjalan di jalan Allah. Sengaq napi? Adeq saq maraq atur saq baruq ndeq tulis entan saq aran huruf alif lam lam ha niki, berembe entan? Nenten araq lain acaran adalah salat. Sila. Dalam salat niki kita akan bertemu dengan Allah. Contoh, kita akan bertemu ketika kita bertakbir, di sana melihat. Di sana ru'yatullah, melihat Allah. Bagi yang paham. Laguq mudah-mudahan saq paham selapuq niki. Adeq saq ru'yatillah. Berembe entan taq ingat? Aini basyirah, dengan pandangan batin. Nah niki lamun taq tulis sekadu alif, betul-betul kita tulis dengan spidol atau huruf. Masya Allah. Ndeq tertulis, berembe entan ditulis, laksanakan salat. Bagaimana kita tahu alif lam lam ha dalam salat? Berdiri kita adalah wujud daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila. Iye ampun teparan uren huruf alif di dalam salat tiang pelungguh sami niki. Kedua, huruf lam, takbir intikal di dalam rukun ruku ada huruf lam. Napi siq? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah niki. Terus saq ketelu, lam sani atau lam kedue, la tataharraku zarratun illa biiznillah. Tidak ada suatu gerak apapun kecuali karena izinnya Allah. Muq tokol, tie taon tokol huruf ha. Aneh, yang tulis entan. Muq mangkin hayati serian. Di dalam memsaq ya laksana sembahyang lima waktu niki. Hayati apa yang ada di dalam diri tiang pelungguh sami niki, niniq mamiq sanak bije, al insya Allah, itu yang disebut al abidu wal ma'bud ila wahid, yang nyembah, yang disembah adalah Allah. Laguq adin panaq, lamun tajak ndeq mele. Nah niki adeq saq paham tentang alif lam lam. Karena syariah Ada dua istilah dalam solat niki. Ada istilah solat syar'i dan solat daim. Allazina hum ala salatihim daimun. Dengan saq laksana saq teparan aran solat niki nenten araq putus. Laguq berembe entan tataon ndeq putus, sedangkan embok tebait berzikir ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq wikanang. Sulit, ye paling sulit waktu saq terimaq siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ileq Sidratul Muntaha. Ye ampun tejawab siq Nabi Musa, dialog Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Nabi Musa alaihi salam, umat mendeq mampu, ya Muhammad, yaq laksana separan aran solat daim. Lamun naq ndeq terserteang isiq solat syariah. Sengaq solat daim niki wajib tame ojok solat syariah. Lamun solat daim syar'i niki ndeq bau tame ojok solat daim. Solat syar'i ndeq bau tame ojok solat daim. Sengaq solat syariah niki beduwen rukun. Berembe entan tegaweq saq aran solat daim, fahiya muabbadatun fi umurihi fi kulli waqtin wa sa'atin. Adeq saq laksanaang saq teparan aran ibadah niki nenten sepanjang umur, setiap waktu, setiap saat. Nah niki, laguq lueqan tampah. Kadang-kadang sembahyang daim doang, sinandelan, syar'i ndeq naraq. Berarti pincanglah ia. Malik tejawab, "Asy-syari'atu bila haqiqati atilah, al-haqiqatu bila syari'ati wal batilah." Syariat tanpa hakikat sia-sia, hakikat pun tanpa syariat batal. Sila. Ye ampun, maka keempat niki wajib disempurnakan dengan syariat fikih, dilanjutkan dengan tarekat tasawuf, dilanjutkan lagi dengan hakikat tauhid, baru kepada makrifah hikmah. Nah niki niniq mamiq sanak bije. Ane muq mbe meleq teniki silaq. Dengan saq wah mate leq dalem saq teparan aran mate makrifah niki, ye saq tulen-tulen ilaihi raji'un. Dengan saq wah pindah ke hadapan Allah. Mudah-mudahan almarhum keice isiq Allah Taala adin uleq bae ojok neneq maraq bacaan sekene, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" niki datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Nah, ye ampun tebek lueq saq berpendapat dateng tilen tanaq uleq jok tanaq. Memang Al-Quran yang ngomong, laguq tingkatan kembeq adeq paham tentang ilmunya Allah yang sangat luas. Laguq lamun naq ndeqman makrifah, ndeqman pedas, ye ampun tepemulaq ileq dalem kitab saq kocet niki, aran kitab Masailah. Awaludin ma'rifatullah, awal permulaan agama kenal, pedas-pedas entan taon neneq. Masya Allah. Laguq jarang temele bacaq, lemele paham milik diriq teniki. Sit boje, sit boye saq teparan aran, wade dengan doang. Diriq te doang di nini pedas, dengan doang pedas muq berembe jari ente silaq. Goyon tak tahu ikuti namanya diri nanti di sana. Karena ini, tiang pelungguh sami, jangan lale namanya melaksanakan solat lima waktu itu. Maraq tersabaruq, ndeq neman, ndeq bau daim menu tame ojok syar'i. Sekene macem-macem, dalam keadaan apun kita sedang solat. Betul ndak? Lueqan te dait musibah tiang pelungguh sami niki. Mbe musibah? Al musibatul kubra goflah. Musibah saq paling beleq adalah lupa pada Allah. Ndeq mate. Lamun dengan mate niki pindah alam, menunggu sampai hari kebangkitan, menuju kepada padang mahsyar. Itu namanya kematian, jaq. Ie ampun iling-iling niniq mamiq sanak bije. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunie niki taoq bercocok tanam. Nampun di akhirat tempat kita akan mengetahui apa yang kita perbuat saat ini. Dendeq bae. Mele tame surge, kenal juluq surge leq bawen dunie. Lam yadkhulul jannatad dunya man lam yadkhulul jannatal akhirah. Sahih Bukhari. Barang siapa tidak tahu surga di dunia, apalagi di akhirat kelak. Masya Allah. Muane, mele tebeng surge, epe nendeq kenal. Ie ampun sembahyang. Sembahyang care niniq mamiq sanak bije adeq saq paham tentang surga dan nerakanya Allah. Coba endang. Mbe ampun kene meno leq dalem sembahyang niki. Ndeq musuq nerake wah taoq. Yakin. Sengaq saq peduaq neneq tu. La yahis shalah, la yasahis shalah. Tidak sah salatnya bihudurul qalbi apabila tidak hadir hatinya ke hadapan Allah. Nah niki, wah taoq mentan diriq teberdose silaq. Ndeq kene alur bae neneq timbang. Timbang julu leq nani. Ie basen manik Deside Allah Taala, "Hasabu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng diriq julu, ampun rekeng, terekeng siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah niki lamun tande man rekeng diriq sampai ke hadapan Allah, bagaimana as-salatu mi'rajul mu'min? Bagaimana mau pindah kepada Allah? Bagaimana mau kita makrifah kepada Allah Subhanahu wa Taala? Nah nike niniq mamiq sanak bije adeq paham tentang mate syariat, tarekat, hakikat, makrifah. Bahwa mati makrifah niki dengan saq wah pindah ke hadapan Allah. Mungkin sekedar niki jage niniq mamiq sanak bije engkah tebuk atur nggih. Sengaq saq yat zikir mangkin endah niki kan. Sengaq araq saq lanjut, araq saq zikir niki, at zikir jage lanjut deh. Adeq saq paham juluq tentang mate syariat, adeq saq ndeq semele-mele leq diriq te niki kan. Adeq naraq jari bahan pegangan. Sengaq mun saq lain-lain niki mungkin engkah temu cerite, tiang jaq insya Allah cerita apa adanya. Ini perjalanan tentang menuju kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan selapuq majlis zikir niki, majlis syafaat niki, adeqn bau sampai pada makrifah. Dendeq saq sampai syariat doang, dendeq sampai tarekat. Bila perlu sampai kepada makrifah, engkah mate hakikat luar biasa. Nggih. Berembe bapak dekaq menu? Sampun niki weh nggih. Ha. Maraq basen Bapak Haji Mugeni niki. Engkah niki bes juluq lemaq lanjut serian nggih di waktu lain. Karena pelungguh sami mungkin araq karye leq niki pegedengan ampun kene lemaq malik basen kan. Adeq saq ndeq pendaq silaq. Adeq sentung ampuq. At lanjut zikir niki, Bapak. Oh, nggih. Mungkin sekedar niki atur kesaq masalah tausiah niki, mudah-mudahan araq manfaat, adeqn tepetik hikmah, tejari manusie ciptaan Allah saq paling mulie nggih. Wabil khusus tipaq arwah Erwin, mudah-mudahan keice siq Allah Subhanahu wa Taala, leq dalem kubur muq keice teampuni dose salaqn. Muq kari sekali leq dalem kubur nike keice siq Deside Allah Taala jari taman-taman surga baginya. Mudah-mudahan tampun dose salaq niriq balu akil baligh sampai kepada yaumil kiamah nanti. Berkat tiang pelungguh saq bace Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kan.